Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer joe-eu garkawv mae. Garkawv heu maqjawr minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, danrtav paw jawr-eu tsawrhaq yawqnan navluf tiqnan tiqjeq pov, tiqnan tiqgar ir laer byawq-a caer gha-eu lafkhoer, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq javmae tawr, bawrcan can ir-eu laq, ngaqshaq ngaqder nyaef ir-eu laq, shaqtae ir-eu laq, ngaqjuif juif ir-eu laq, ghaqlanr piq ir-eu laq laer yawbyawq jeq ghawqmyani javmae tawr, danrtav paw jawr-eu byawq-eu tiqjeq, meuq paw jawr-eu byawq-eu tiqjeq laer beugar mae. Tsawrhaqzaq yawpyur yawnav yawshuir laer beu-eu lof-aer, dawq ngaeq-eu khawf beugar, mrjeq sarkawv khawf beugar mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaqgeuf-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq-aq, maqbeugar-a. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, kakhof nya-eu Sanqpaq khawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Kakhof nya-eu Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae, iqnan-aq, kakhof nya-eu Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tsawrjeuq yawqjeuq navluf joernya-eu garkawv maeqnaeq ma. Yeqsur-aq, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer yawqjeuq navluf-anr gaq-eu mae. Yawqjeuq yawqca navluf aqyawf-anr joerlar nya mae. Aqyawf-anr bi joerlar-awr kakhof-eu jeq biya, daef-eu daefzir yawshuif biya-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu laer kakhof-eu Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mae. Heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer khawr-eu Sanqpaq Yeqsur naeq-aer joernya ni gharduq garma laeqhmq taq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 15 hawr-eu 16, yawhuiq 2 yawnyir 15 hawr-eu 16 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur naeq-aer bijoer-eu Miqyaer nae daqtaq-euq arpyar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khawr-eu mir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer joernya ni tsawrhaqzaq-anr nae bidaef le-awr, shiqshaq bi pile-euq mae. Aqdui lof-aer khawqjaq ircuf dawr-awr daefle jawrle-euq mae. Aqdui shaq-eu lof-aer shaqle yanqle-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf daq, murjur jur-eu jeq-anr khawf daq-eu mae. Aqdui navmaqtser aqyawf daqdzaeq shaqdzaeq-eu mae. Shirngae keuvni Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, nuima nanqyurni taq-awr, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shirdan naeqle-euq mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqyawf naeq-aer joernya-eu garma dan-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr aqgar aqmyan aqjox-aer joernya ta laer aernar, yawawq awq laer joernya ni laeqhmq taq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yaqhuiq yaqnyir maqdaeq pav, myavpyawq huiqnyir maqtser pav, Sanqpaq Yeqsur-aq, shaq-eu yanq-eu maqjav. Sanqpaq Yeqsur-anr joerler-eu arpoeq maqjir-a. Sanqpaq Yeqsur-anr joerler-eu jeq-aq, dm ghaq dm nmr garkawv khanqlanr khar maqya. Sanqpaq Yeqsur-anr joerler nar, guiqlanq saflar paw taf-eu gar yamr mae. Noeqpov noeqpar yamr mae. Noeqpov noeqpar nar, Yeqsur-anr joernya mae. Jan-awr nae Yeqsur-anr ya hageuf mae. Heu-aq, Yeqsur-anr joer-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, myavpyawq huiqnyir maqdaeq pav, myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 34, yawhuiq 10 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv dawq ngaeq-eu ardanq bae-awr heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-eu garkawv nymq-mr ngar siqduq-eu ma. Aqgeu jeq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu maqkaq, aqyawf-anr guv-awr yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq-anr aqyawf nuima tsaq-eu mae. Dawqtawv khoertav Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae nuisar of-eu jeq ya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr jeqhuq bimaeq ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq jeqhuq bisiq nya-awr, aqcawq tsawrjeuq-anr bimaeq ir-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqsur-anr joernya-eu lof-aer, aqcawq tsawrjeuq khawf joernya ni Miqyaer garma pantaq-euq mae. Teumirnae, tsawrjeuq tsawrca smrmuiq irsaq maqtser pav yasiq tsawrganr-anr maqanr-eu khawf, maqtser pav ni-anr Yeqsur gaq-eu mirnae, Yeqsur-anr joernya mae. Narhaq sher, Miqyaer aqdui-anr kurngae, aqdui artiv aqgeu tiv-anr jawrluf te laer yawqha siqnya mae. Yawgor tiv-anr laq, baoq jav-eu tiv-anr laq, smrmuiq muiq-eu tiv-anr laq, irsaq saq-eu tiv-anr laq laer yawmuiq-aer siqnya mae. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, shiqshaq jir pawdzer nae sar sawr lef nar, nawmaf-euq lafkhoer yasiq tsawrganr anr-eu ghawqmya ghaq maqjawr. Baoq jav-eu ghawqmya ghaq maqanr. Yawhuiq yawmanr-euq arjeuq lafkhoer daefle-euq ghawqmya ghaq khawf maqkeuq-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq nae nodzae taq-euq deuq-anr khawf tser-awr, khanqsaer bihuiq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq myavpyawq huiqnyir tser khawf, Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer dawqtawvluf-anr gaq-awr, aqyawf-anr bijoer-eu mae. Yawbo zaqdeuq-anr sharnoeq sher. Arnavni shaq-eu tsawrhaq nga. Uqcif paw khawf yarpeuq yarlaev-anr yawbo bo-aer jawr-eu mae. Miqyaer Yeqsur-anr bijoer ni teulof-aer jeqhuq aergaq le-euq mae. Yawbo zaqdeuq joernya nar, aqdui khawf joernya mae. Shaq-eu yanq-eu maqjav. Yawbo zaqdeuq teunavni teq-eu tsawrhaq khawf joernya nar, aqsurghaq maqkaq Yeqsur-anr joernya mae laer aermawf mae. Yeqsur-anr joerler-eu arpoeq Yeqsur maqshar-a. Arpoeq maqbif ni Yeqsur-anr joernya mae. Dm ghaq dmlmr garkawv khawf, khanqlanr khar maqya-a. Yawbo zaq-euq maeqtsoeq lof-aer, myawqyar mrjaq ngae dm-eu maeqtsoeq dm-awr nae khawf, Yeqsur-anr joernya mae. Yeqsur-aq, dm ghaq dmlmr maqmuiq gar maqhaw-a. Nuima-anr haw-eu mae. Aqyawf-anr gaq-eu nuima anr-eu maqanr-eu gar haw-eu taefmae. Smrmuiq yawshaq maqaer, dm ghaq dmlmr muiq-eu maqmuiq-eu gar maqaer, maqtaqnyir ni aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bijoer naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, dm-eu ghaq-euq yawmuiq yawshuif-anr haw-eu maqngeur-a. Nuighoer nuigaq taqnya, nuijan taqnya-awr, sarjax yif nya-eu tsawrhaq-anr Yeqsur khawf-eu taefmae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr joernya mae. Guiqlanq saflar paw taf-eu jeq yamr mae. Yeqsur-anr joernya ni noeqpov noeqpar yamr mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 21, yawhuiq 20 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq iqbax noeqpov-awr Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae laer, Yurdav tsawrhaq-anr khawf, aqcawq tsawrjeuq-anr khawf ngar maeqnaeq-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Pawrluv maeqnaeq-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr khageuf hawr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Yeqsur-anr joer-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, yawawq awq laer Yeqsur-anr aqjox-aer joernya ta laer aernar, jan-awr khageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Yeqsur-anr joerluf-eu tsawrhaq mae. Aqdui Yeqsur-anr bijoer nyani, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq huiq-eu jeq-aq, Yeqsur bidaef le-euq jeq mae. Teubaqda nae Yeqsur daefle nyani muiqdui shawr duidui-eu aqbur yaqguq Maqli-anr tserdov taq-awr, aryamq tsaqlar ngae bidaef le-euq mae. Yeqsur-aq, smrmuiq yaqcoeq laer maqsawr, tsawrganr anr-eu maqanr-eu laer maqsawr, maqtser pav, maqkhawv teq maqkhawv nyir ni, dawqtawvluf-anr gaq-awr kakhof naeq-awr, aqyawf-anr bijan lar-eu gharduq daefle-eu mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-awr huiqdui dui-eu baoq jav khawf, nuinanq nuiyu taf-awr shiqshaq pilae-awr, aqyawf-euq zir khawr-eu ghawrmawr damq naeq le-awr lawrnaeq le-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr khageuf-awr aqyawf-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawawq awq laer joernya-eu garma Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr ya hageuf mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer aer-eu aryamq keuvle-euq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle shaw-eu mae. Iqbax noeqpov-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan laer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetaq-eu-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-anr aqjox-aer ghae-awr yamawr-awr, aqjox-aer ghae-awr yajoerlar nyani baetaq-euq mae. Aqdui iqbax sharpyaeq-awr khageuf nar, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr urle-eu mirnae, aqdui yawawq awq laer Yeqsur-anr joernya mae. Aqjox-aer joernya ta laer aernar, aqdui yawqha nae mrlaeq mrca-euq yawlaeq yawca khawr-eu, naef-anr taf-eu naef-eu mrmyawq sarkawv, naef-anr uqduq tanq-awr naef-anr ghoe-eu jeq byaerdzae jir-awr, Yeqsur-anr khageuf nar, Yeqsur nawq nae mrlaeq-eu jeq dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-awr, iqbax tsiqshawr naeqlaf-awr, aqyawf nawq-euq lafkhoer jawr urle-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq siq baqdanae aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqdui nae mrbanq mr-euq deuq dawqtawvluf-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr maqghoe, aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer maqmr nya-a. Nawq-euq iqbax-anr maqpyaeq naeqlaf nya-a. Aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr ghoe-awr khageuf nar, aqyawf-euq baoq nae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuflar nya-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca-anr khawf maqtaf, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov-anr khawf maqtaf, khaqdzerzaq zaqmiqzaq-euq nuinoeq nuilov-anr khawf maqtaf-a. Miqyaer-euq baoq-anr hawr-eu Miqyaer baqdanae taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer taef-aer aqdui-euq yawlaeq yawca yawbanq yawmuiq iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu taefmae. Teumirnae aqdui aqyawf-anr yawawq awq laer joernya ni, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur shiqshaq jir pile-awr, aqdui naeq-aer bijawr le-awr, aqdui gharduq bi kamq shirdan naeqle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr tsawrhaqzaq ghawqmyani yamawr-euq mae. Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq zaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, guiqlanq yawdzanr khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Teubaqda nae zaqyo-anr khageuf-awr, zaqyo-anr jan-awr joer-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Zaqyo-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer nuima paer-eu jeq maqkhageuf-eu deuq-euq khoertav jav-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq naeq-aer aqyawf yawqjawr navluf jawrnaeq laf-euq mae. Yeqsur aqyawf nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu deuq khoertav aqyawf yawqjawr navluf jawrluf mae. Aqmyan keuvni jawr ta laer aernar, mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav jawrluf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-eu baqdanae, aqdui-euq mawrdo heu Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae, tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir laer aer-eu mae. Jan-awr khageuf-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav marmarni Miqyaer jawr-eu mae. Teumirnae aqdui aqmyanluf, teumirnae aqdui aqmyanluf aqyawf naeq-aer ngaeqcawq nya mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29, yawnyir 12 hawr-eu 13, yawnyir 29, yawnyir 12 hawr-eu 13 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-anr kur taef-a. Nawmaf ngar jawrgar guiqlanq sarlar ngae, ngar nawmaf-euq shardawq-anr narhaq naeq ma. Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 16, yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui nuima zifdan ni taq-awr, guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi jiv urler kar-eu. Khoergar aqdui khar loq khar mawf ngae, yawqjawr navluf yawqjeq navluf-anr cawba nya-eu ghaq ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui-anr taf-eu aqjeq jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr joer-eu garkawv mae. Aqjox-aer yajoer ta. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khawr-eu mir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer pyeuf-eu ghaq mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr joer nyani aqjox-aer laeqhmq taq-eu ta. Heulof-aer mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq naeq-aer joer nyani, aqyawf-euq ghawrmawr shiqshaq piler-euq gharduq, muiqdui shawr duidui-eu zaqmiq aqbur Maqli-anr bi piler-awr, bidaef le-euq mae. Aqyawf tsawrhaqzaq naeq-aer joer-eu gharduq aryamq keuvlar ngae, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf-eu mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-awr, uqcif paw yarpeuq yarlaev-anr yawbo zaqdeuq jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Nawmaf-anr kakhof-eu ghaq Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu mawrner kuv-anr daefle mae. Nawmaf aqyawf-anr khawr-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq pi-awr tsawrhaqzaq lof-aer aqjeq ghae-eu laer daefle taq laer aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq-anr bisiq bimawr-awr, aqyawf-anr bisiq nyalar-awr, tsawrhaqzaq aqyawf-anr bijoerlar-awr, naef-euq zaqkhav geufgeuf-aer naef nae uvlanr-eu uqmov jawr-awr, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr ir-eu garma kan-anr canluf-eu gar kadov khofnaeq-eu laer daefle-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq pi-awr daefle-euq mae. Tsawrhaqzaq shiqshaq piluf-eu mirnae, shiqshaq nae tsawrhaqzaq-euq gharduq lawrdan naeq-eu laer shiqshaq jir-euq ghawrmawr pile-euq mae. Mq khoertav nuisar ya nuisar of of-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq jav mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr jan-eu deuq-anr teujeq bifnaeq-eu laer, Yeqsur aqyawf-anr bijoer lar-eu laer daefle-euq mae. Mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq maqjav. Shaq-eu yanq-eu nar-eu shir-eu jeq taef-aer jav-awr, shir-awr daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teugar maqbi ir ni kadov khofnaeq-eu laer, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq saflar yazir yadaef mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Mirtsaq heu shiqdui dui-ir-awr, aqyawf heu tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ngaq baq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baq-awr ir yawq maeqhu ir yawq, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawq tiq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ghaq baq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiqya deuq mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq nuinar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqdeuq mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiqya deuq mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq nuinar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqdeuq mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur